Salude a totus e benevènnios a su Telediàriu. Un'àtera rapina in unu ufìssiu postale in su 'e Nùgoro. Custa borta est tocadu a sas postas de Orane in su cursu in centru. A ispantare est s'atrivimentu e sa manera impreada dae sos bandios pro intrare a sos ufìssios. Est istadu impreadu unu mezu pesante furadu pacas oras primas In su zassu industriale de sa bidda sos bandios, a su mancu tres, a ora de sas oto e mesa a pustis de esser colados in sas carreras de su centru si sun presentados in dae innantis de sas postas. Duos bandios sun intrados a intro chentza dificultade ca non b'at jannas blindadas controlladas ma petzi una vetrada in allumìniu. Minetàndelos chin sas armas an fatu ispostare sos dipendentes, Sa diretrice, duos impiegados, una postina e una fèmina chi fit fachende sas pulitzias, in unu cuzone de su locale. Tando su còmplice chi fit guidande su mezu at atzionadu su bratzu mòbile irfundande sa vetrada de s'ufìssiu e sos àteros bandios si ch'an picadu su contante in pessu depositadu dae unu furgone portavalores. Oje difatis fit die de pensiones. Non cuntentos, sempes chin su bratzu mecànicu an chircadu de si che picare su dinare in intro de sa cassaforte chi peroe non sun resessios a apèrrere. Sos bandios a cussu puntu si che sun fughios a pede peri sos gurutos de sa bidda. S'allarme est iscatadu deretu a pustis de s'assaltu chi in totu est duradu una paja 'e minutos. Sun suprios sos carabineris de s'istatzione de sa bidda, Sos militares de sa cumpannia de Ottana e de su cumandu provinciale de Nùgoro diretos dae su colonnello Simone Sorrentino. Sos carabineris an ammaniadu deretu sos postos de blocco e est iscatadu deretu finas su pianu antirapina, ma de sos bandios non s'ischit nudda. Apistichinzat s'atrivimentu de custos bandios chi an agiu a de die in una carrera centrale presentes meda distimonzos. E ispantat finas sa mancàntzia de misuras de seguresa foras de s'ufìssiu postale. Sos carabineris de su repartu iscientìficu ant fatu sos rilievos, colliu sos elementos chi podent indiritzare sas indàgines chi s'annanghent a sos filmados de sas telecàmeras de sorvegliàntzia. E b'at iscunnortu mannu in Orane pro cust'àteru dannu a un'ufìssiu pùblicu. Sos oranesos s'an ammentadu su trèichi de jannàriu de su duamiza e noe, cando una grefa de bandios fit intrada a sa filiale de su Bancu de Sardigna, chi est a una chentinaia de metros da innedda dae s'ufìssiu postale. In cussa ocasione sos bandios, a su mancu bàtoro, armados, ch'aian ghetadu sa janna de sa banca chin d'una Land Rover e una borta in intro si ch'aian picadu su contante dae sas cassas, belle semiza euro. Ma sos bandios fin istados istorrados dae sas fusiladas de sos còmplices contra una gazella de sos carabineris chi, fachende su ziru de controllo, ch'aiat bidu sos bandios carotados pròpriu in dae innantis de sa banca. Sos militares, pro non pònnere in perìculu innossentes, aian isetadu sos rinfortzos, in s'ìnteri sos bandios si che fin fughidos peri sos gurutos de sa bidda. A sa banca che fin suprios unu pore de carabineris e politzotos e aian chircadu sos bandios in totube chin perquisitziones puru chentza los bocare a pizu. S'àtera rapina est istada fata su batòrdichi de Capidanne in sa gioielleria Dessolis Cugusi e fit acabada chin sa morte de unu de sos duos bandios, Francesco Menneas, allevadore de Orgosolo de bintiduos annos, fertu a conca dae su còmplice. Custa rapina puru fata in su cursu in centru a metade 'e manzanu, su bandiu fit resissiu a si che fughire lassande su cumpanzu fertu in terra ma picandesiche sos gioiellos. Abarran s'iscunnortu e pro s'atrivimentu de custas grefas de rapinadores chi non timene nudda e sunu prontos a totu pro pacas mizas de euro, dinare facile chi in sa rapina a sa gioielleria est costau a sa vida a unu zovanu. Un'òmine de Tortolì zai ricoveradu in s'ispidale de Lanusè pro una polmonite bilaterale massiva ch'est istadu tramudadu custu manzanu a sas ses chin unu elicòtero a su Santu Raffaele de Milano. Sos dutores de s'ispidale ozastrinu sunu pessande chi s'òmine siat istadu corfiu dae su virus influenzale A H1N1, connotu comente frebe suina. Sos sìntomos faghen pessare a unu contàgiu chin su virus. virus trasmìtiu dae unos cantos allevamentos de porcos a s'òmine in su duamiza e noe, uchidende zente meda in Mèssico e isparghinande sa maladia in totu su mundu. A su patziente sardu in s'ispidale de Milano l'an a fàghere una terapia adeguada, tirandecheli dae su sàmbene s'anidride carbònica e a pustis an a acertare sa diagnosi zusta. E como nos firmamus un'iscuta. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio, cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli, dal prezzo imposto sconto 50%. Dal 5 gennaio, giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 99. Comintzat sa cursa de Roberto Deriu, presidente de sa provincia de Nùgoro, pro sas primàrias de su PD. Cras in Santa Cristina de Paule, dae sas 4:30 s'an a riunire in assemblea sos comitados Roberto Deriu, presidente de sa Regione. At a èssere s'ocasione pro nàrrere pro ite s'est candidadu e at a faeddare de su programma, de ite cheret fàghere pro isòrbere sos problemas de sa Sardigna, chi non sunt pagos. In custu tempus nos semus abizados chi in medas an nostalgia de sa polìtica bera fata de discussione e de cunfrontu, iscrivet Deriu in una nota. Depimus evitare chi totu sas pessones chi si reconnoschen in su centru-sinistra abarren delusas dae sa mancàntzia de cunfrontu e pro sas primàrias fatas tropu a sa lestra, chi a sa fine sun istadas petzi un'issèperu de òmines e non de ideas e de programmas. Su pianu istratègicu comunale de Nùgoro est s'argumentu de un'interrogatzione presentada dae su cussizeri comunale de su PDL Pepe Montesu. In su documentu s'esponente de s'opositzione pedit cale siat su cuadru econòmicu e finantziàriu a consuntivu de su pianu istratègicu, cales atziones, issèperos e istrumentos de programmatzione prevìdios in su pianu sunt istados ativados o si sunt mandende a dae innantis, cales lìnias istratègicas ant bisonzu de èssere curretas o agiornadas. Montesu pedit puru ube sunu e cales mansiones ant sas pessones chi ant picadu su Master Europe in finantziamentos comunitàrios. In sa nota si moghet dae su cussideru chi su pianu istratègicu depiat èssere s'istrumentu chi, in intro de su sistema territoriale nugoresu, depiat fàghere cumpartire s'idea de unu benidore de profetu pro su territòriu de Nùgoro. Imbetzes, segundu Montesu, est istadu aviadu unu percursu de pianificatzione longu e costosu. Sunt istadas fatas riuniones intre giuntas, giuntas, commissiones e cussizos comunales chi ant fatu gastare unu muntone de dinare. E totu custu pro produire un'elencu de intentziones bonas chi custa giunta e sa giunta prima de custa ch'an inserradu in unu cadassu. Su cussizeri de su PDL nat chi che semus innedda meda dae su benidore de sa citade e de su territòriu chi si leghet in cussu pianu e duncas at presentadu s'interrogatzione a su Cussizu pro ischire comente finas a como est istadu ispesu su dinare. Sa Regione est nechidada che berre chin su Guvernu, a manera particulare chin su Ministru Elsa Fornero chi at picadu sa detzisione chi faghet mancare a s'apellu barantases milliones de euro pro sa cassa integratzione. S'assessore regionale de su Traballu, Antonello Liori, at nadu chi a negare sos barantases milliones de euro pro ch'acabare s'annualidade de sa cassa integratzione est unu fatu grave de su Guvernu chi penalizat sa Sardigna. A dispetu de totu sas promissas fatas dae su ministru Fornero, finas in Parlamentu, chi aiat garantiu su dinare pro totu su duamiza e doichi e sa firma de s'acordu chi aprovavat su rinnovu de su contributu istatale, nat Liori, oje nos informan chi mizas de famìllias no an diritu a sos ammortizadores sociales. A custos traballadores non li bastan sas paràgulas de su presidente Napolitano, chi in su discursu de fine annu at mentovadu sa Sardigna comente sìmbulu de sa crisi. Sa Regione, concruit Liori, at a impugnare su provedimentu in cada sea natzionale e at a gherrare pro difèndere sos diritos de sa Sardigna e pro su rispetu de sos acordos picados. Sos zòvanos de su Comitadu Figli della Crisi de su Sulcis Iglesiente acampados dae su bintitres de Nadale suta su Palatu de su Cussizu Regionale in Casteddu custu manzanu ch'an ghetadu ròtulos de carta igienica a sos balcones de su primu pianu de su Cussizu pro intzidiare e a pustis an pedidu un'addòbiu a sos rapresentantes de su Cussizu Regionale pro lis presentare su documentu issoro chi pertocat iscola e traballu. Pedimus sos diritos garantidos dae sa Costitutzione, an nadu sos zòvanos, e pro cussos semus gherrande. Su presìdiu nostru aiat s'iscopu de sutalineare sa crisi grave chi at corfiu totu su territòriu de su Sulcis ube nois zòvanos cherimus istudiare e traballare e ube cherimus abarrare. E sighit sa protesta de sos dipendentes de s'ipòdromo de Tàtari. Unos cantos dipendentes si sunt incadenados a sos cantzellos de s'istrutura pro pedire su pagamentu de sos istipèndios de Sant'Andria e de Nadale in prus de sa tredicesima. In sas dies coladas aiant manifestadu finas in dae innantis de su Comune de Tàtari pro pedire un'interventu pro istabilizare sos contos de s'ipòdromo. S'UGL, chi pro oje at proclamadu un'isciòpero de ses oras, at ammentadu chi sa sotziedade ìpica tataresa at àpiu s'impiantu in gestione dae su Comune. Sa Tirrenia dae su deche de jannàriu e fintzas a Pasca cheret pònnere duas naves prus mannas a su postu de cussas in servìtziu como in sas tratas de su Capu 'e Susu de sa Sardigna. Sa detzisione, at nadu sa cumpannia de navigatzione, est istada picada a pustis de sas richiestas de sos autotrasportadores chi viazan in sa lìnia Portu Turres Gènova e Olbia Gènova. A su postu de Janas e Atara an a pònnere Bonaria e Amsicora chi como Invetzes sunu in servìtziu in sa trata Casteddu-Civitavecchia. Sa cajone de custu càmbiu, at nadu sa Tirrenia Cin, est cussa de garantire prus locu a sos autotrasportadores chi moghen e torran a sos iscalos de su Capu 'e Susu de sa Sardigna, ca custas tratas sunu semper prenas mentres dae Casteddu b'at prus paca richiesta. Bonaria e Amsicora, difatis, poden trasportare prus mertze ca an unu garage de duamiza metros lineares, mentres Janas e Atara nd'an petzi nobichentos. Si sos clientes an a esser cuntentos, sa Tirrenia at a ripìtere custu càmbiu finas in Santu Gabine a pustis de s'istiu, cando sas naves an a èssere impinnadas in sas tratas de sèmpere. Su deputadu Mauro Pili cussiderat sa detzisione de sa Tirrenia de che tramudare sas naves Bonaria e Amsicora a Olbia dae Casteddu un'àtera trassa. Sunu torrande a collonare sos sardos, protesta Pili chi at a presentare un'interrogatzione a su ministru de sos trasportos. Sa Tirrenia cunfirmat de no àere unu pianu industriale sèriu e cunfirmat de chèrrere gestire comente li paret e chentza pedire pàrrere su trasportu marìtimu dae e pro sa Sardigna, detzidende tratas, portos e frecuèntzias. Totu custu chin sa complicidade de su guvernu prima de totus. In ocasione de sa chida europea pro minimare s'arga, s'amministratzione comunale de Nùgoro in collaboratzione chin Europe Direct, CEAS, Centro Commerciale Prato Sardo, Cussòrtziu Pùblica Letura Satta e su Movimentu Ispontàniu È l'ora della ricreazione an organizadu sa manifestatzione Riciclart, riciclare ricreando. S'obietivu est cussu de fàghere a manera chi sos citadinos connoscan una paja de cuncetos chi rapresentant. rapresentat rapresentan s'initziativa europea, promòvere atziones pro minimare s'arga in totu Europa, connòschere sas istrategias possìbiles pro minimare s'arga e sas polìticas europeas e natzionales in matèria ambientale. Su progetu Riciclarte est cumintzadu su bintunu de Nadale in sa sede de su Centru Servìtzios Europa de Carrera Manzoni, in Nùgoro. Su programma de sa manifestatzione previdit chi si facan seminàrios, chi s'ativet unu laboratòriu supra su riciclu creativu de sos materiales de recùperu, chin sa partecipatzione de espertos, apassionados e citadinos. Su laboratòriu at a èssere apertu finas a su bator de jannàriu. Su chimbe de jannàriu, in sa galleria de su Centru Commerciale de Pradu, s'at a fàghere sa mustra e an a èssere presentados sos traballos de riciclu creativu, an a èssere dadas informatziones supra su recùperu de s'arga e s'isvilupu sostenìbile. In una nota de su Comune si leghet chi s'obietivu est cussu de informare sa zente supra sa netzessidade de promòvere sa minimada de s'arga torrende a impreare e riciclende a manera sostenìbile e chin cussèntzia. Dae sa chirca de su Dipartimentu de Iscièntzias Biomèdicas de s'Universidade de Casteddu, chin sa ASL 8, su Brotzu e s'Universidade de Pisa, in collaboratzione chin s'indùstria caseària Argiolas, arribat unu casu de berbeche ispeciale contra su colesterolo. Su traballu est istadu publicadu dae su Journal of Nutrition of Cambridge. S'istùdiu de sos ricercadores de su Dipartimentu de Iscièntzias Biomèdicas, diretos dae Sebastiano Banni, at acertadu difatis chi su casu de berbeche fatu chin late produidu chin sistemas de allevamentu particulares no aumentat su colesterolo, antzis podet azudare a l'abbassiare. Dae sos istùdios, at nadu professor Banni, amus iscopertu chi manicande casu de berbeche CLA, cioè chin àcidu linoleicu coniugadu, est mezorada s'atzione metabòlica de sos patzientes chin su colesterolo artu e antzis amus registradu una minimada de su colesterolo malu. Sas calidades de su casu berbechinu, chi at a manera naturale cust'àcidu, sunt istadas isperimentadas in su duamiza e ùndichi chin baranta patzientes chi aian su colesterolo artu e fin tropu grassos. Sa dieta e s'istile de vida de sos patzientes chi an manicadu novanta grammos de casu berbechinu CLA pro bintunu dies no est istada mudada. S'ùnicu òbricu fit cussu de manicare su casu CLA a su postu de cussu normale. Acabada s'isperimentatzione chentza modificare àteros paràmetros, Sos resurtados an mustradu una minimada de su colesterolo de su sete pro chentu e in prus una menzus atzione metabòlica. Un passo dal cielo est s'ispetàculu de beneficenza de custu sero in Nùgoro in su Teatru Eliseo a sas oto e mesa. S'obietivu est cussu de collire dinare in favore de unas cantas istitutziones chi in Nùgoro Traballan pro curare e assìstere sos malàdios oncològicos e dare una manu de azudu a sos familiares issoro. S'initziativa est istada promòvia dae Loredana Meloni chi at chèrfiu dedicare s'ispetàculu a sa mama Antonia Manca, morta su duos de agustu de s'annu coladu a sessantot'annos, a pustis de àere gherradu bintiduos annos chin unu tumore e de lu dedicare finas a sas pessones chi an patiu su matessi male. Su programma est istadu presentadu in una cunferèntzia istampa dae Loredana Meloni, presente finas Betty Demontis, presidente de s'assòtziu Servìtziu Ambulàntzias Don Bosco de Nùgoro. Su dinare colliu at a èssere impreadu pro comporare benes e servìtzios chi an a inditare sas istruturas matessi. E como nos torramus a firmare. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Osta 1, telefono 0784 36 241. fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Acabadas sas fèrias de Nadale, su Nùgoro est torradu a traballare pro ammaniare sa partia de dumìnica chi benit chin su Fonne in su Cuadrìviu. Una gara difìtzile chin un'iscuadra chi at mustradu de poder bìnchere chin chie si siat e chi in sa gara de andada at dadu prede pistare a sos nugoresos. Su Nùgoro at oto puntos in prus de sa sicunda in classìfica, su Valledoria, ma non cheret fàghere s'irballu de pessare chi totu oramai est zai detzisu. Mancan difatis batòrdighi partias a s'acabu de su campionadu e depent sighire a giocare bene pro evitare sorpresas. S'allenadore Gianni Coccone l'ischit e connoschet fintzas sas dificultades de custu torneu E pro cussu puru at fatu traballare meda s'iscuadra finas in s'ìnteri de sas vacàntzias, faghende partecipare su Nùgoro a unu cuadrangolare chin Fertilia, Bosa e sa Primavera de su Casteddu. Partias chi an dadu rispostas bonas supra sa preparatzione de Palumbo e de sos cumpanzos. S'obietivu de custas duas chidas est istadu fintzas cussu de recuperare sos infortunados, cumintzende dae Luca Di Angelo, e a preparare s'iscuadra pro pòdere arribbare a s'acabu de su torneu. Sas garas de jannàriu sun de importu mannu, su Nùgoro cheret sichire a bìnchere, tzertu, ma tocat de non si ch'irmenticare chi s'obietivu est cussu de torrare in Ecellèntzia. Custa fit s'ùrtima nova pro de su telediàriu pro custu sero, nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.